Венгрия астанасы Будапеште Лего конструкторларынан ең биік мұнара құрастырылып, әлемдік рекорд орнатылды. Биіктігі 35 метрге жуық бұл туынды жинау үшін мектеп оқушыларына 5 күн аянбай еңбек етуге тура келген. Құрылыстың соңғы кірпішін қалауға Будапештің 5-ші аймағының мэрінің өзі қатысты. Айта кетейік, бұған дейінгі рекорд ақшыда орнатылған еді. Ол кезде құрастырылған мұнараның биіктігі 34,5 метрге жеткен болатын.